Pa mae angen I mi siarad gyda fy mabi cyn y gall siarad? Pan fyddi di chwarae, gwrando a siarad gyda dy blentyn bach, hyd yn oed cyn y gall siarad, rwy ti'n helpu ei ymennydd I dyfu a gwneud cysylltiadau newydd. Mae babanod a phlant bach yn eich chael hyn anodd newid eu sylw o un peth i'r llall. Beth am eistedd wyneb yn wyneb gyda dy blentyn a siarad am y pethau maen nhw'n canolbwyntio arnyn nhw? Gallai fod yn sŵn, yn berson neu'n degan. Bydd hyn yn ei gwneud hi'n haws dysgu geiriau yn gyflymach. I gael tips ar sut I gael dy blentyn I siarad, ceri llow.cymru/siarad gyda fi.